two, nkobasaba, inche omanyete bono nabegetwe mbogoretie omogusii, ekomiti eria yokogamba Nairobi, tokeani riberera, tomenye buna Abakenya. Ase abanto baria bare batano korwa Azimio, na batano korwa UDA, inche inde oyomo obo. Na inche nkogamba aria ndore ng'aki tokorosia Kenya. Mware kombeka ase amasabo nainche? Erinde gochia motwa torosie Kenya ebwate omorembe. Naende torosie egento tokoroka inclusivity, yaani naintwe buna abagusii tweiguna nao tore ase eserekari, ekiagera ngoakana more chibanga. Omanyete naetwe amabaga korwa abana abanto bakangichera ng'a KRA nkorikera abana, chigatangaswa chigasi elfu moja mia tano. Nkaimokia bono chicertificate nainche nkaminyokia gochia Nairobi. Ngotebia ekero amarieta asogete, onarerete ne edisi eria. Ase amabaga mia elfu moja mia tano, amabaga oika achete ase ecommunity ya omogusii, omogusii omenyete Nairobi, Mombasa, Kisumu, onsi pi, otwanyorete amabaga arubaini oka. Korwa ase amabaga mia moja elifu mia elfu moja mia tano. Abanto baito aba bakoraa eserekari korwa Rift Valley nigo bairete ebirogo mia ine ase amabaga ayio. O abanto namba ibere bakorokwa Abaikoyo mia tatu themanini na tano. Abaluya bakaira mia mbili. Intwe tokamanya komonyorerwa arubaini. Gaki abwo mbuya gaki? Ekiagera bono naintwe ntwakana tore ebango, ekero chigasi chiatangasirwe ngotoka tore abanto baito banyora. Naki ekio bono togoteba ng'a amazungumzo aya iga atagete korigereria egento gekorokwa inclusivity, kobeka abakenya bonsi beigwe ng'a eserekari neyemo. Igo nanyora nonya omowakili oyo okorokwa nigo oyo otebete ng'a nkonyora are obo DPP, oyo Danstan Omari.